Miime tɩ bãmba b naasa tẽn tʋʋma alayhi salatu salam kõ sore tɩ gãneg ning f na n gãneg dĩinã pʋgẽ bɩ yãmb pʋgẽ la yaa bãmba b naasa tɛka. Yãmba yete bãmb me pa gãneg yel ninga sẽn yõsg ne Wẽnnaam dĩinã ye wat n na n gãneg yel ninga mikdame tɩ dalil dãmb nins sẽn yaa bõe, dalil dãmb nins sẽn wa n yaa yoalem yalmsã n yaa mutlaka wã sõngda lame, maa dalil dãmb sẽn welge sõngda lame. Yãmba yete sẽn leb n le paasd mosã tɩ sõm n paam vẽenem yel-kãngã pʋgẽ yaa t'a Usman ibn Afan meng tao tɩ b na n pa taoor soabã Umar ibn Khatab wakatẽ. Umar ibn Khatab la bee minbara zug zũma raar n maan khutba, b wa n neem t'a Usman ibn Afan kẽede retaare, bãmb yaoolgame yaool n na n watẽ hata Umar ibn Khatab na n wãag b khutba wã n ne n gom ne a Usman yetɩ yaa noogo, yaa noog tɩ yaa noog woto da tɩ yãmb wate tɩ yaa yaool n woto wã. T'a Usman ibn Afan na n yeele ad yaa soagl sẽn na n gad bãmba, bãmb sẽn wa na n wʋm la n dãana a lebga koom yõkr bala. Yãmba yãnde lebga koom yõkr bala t'a Umar ibn Khatab na n le yeela koom me yõkr yɛsme retaara maanam wa la yãmb leb le yaa yõkr me koom me sõm n da soome wa tɩ zũmã wã sooba sõma n yeel yaa woto la b sẽn dat n yeela koa rẽnd. T'a Usman wilg mosã tɩ yaa wa wakatã yaa wa sẽk koa fo sãn tar sogl bala fo wat na n bãnge t'a kẽeme yaa rẽn kɩt mosã tɩ bãmb pa retaara woto yaool na n wa. Rẽnd yã wã fãa kell n yaa tikr mosã t'a Usman ibn Affan wa n lebg taoor soabã mosã t'a a wilg tɩ bool la n daane sã yaa ne raaga kɩrenga tɩ la n na n kãng yaa sẽn na n deng n wilg nebã tɩ b raoolg n meng tɩ zũmã wã leera kolgã kõom. Yãmba yete rẽnd sababa yaa sẽn zĩndi sababa zĩndame naam rɩkɩtame mosã yɩsa tɩ wa masal kãngã tõnd tõe n dɩka lame tɩ faame masal la to hadis kãngã wã yẽ yaa bʋgo d yãmb tɩ wala fajira la n da n ning sẽn noomdã wã yaa la n da n bog la sẽn noomdã. Yãmba yãnde rẽnd wa mikame tɩ yã wã tara tõk n ne yẽnda tõnd sã n paam bãngame tɩ pʋʋsg yãmsg yaa la n dãan yaa tɩ la n dãan ning sẽn na n boole wini tɩ wakatã kẽem yaa la n dãan yaa tɩ fajirame tõe n ne n deng n bool pĩnd pĩnd n nek nebã yaa bon rẽnd wingame mosã yɩsa tɩ sã yẽ ne moẽmba sẽn wingi la n dãan ning sẽn sõm n noome fajira yaa la n dãan ning sẽn yaa yiibu soabã. Tõnd na n gɩlg yiibu soabã la bʋgo yiibu soabã la sẽn deng n boole tɩ yẽ loogr poor mosã yɩsa yaa pʋʋsg yẽnesgã yaa yẽnda pʋgẽ wala sõm n noom. Yãmba yaa rẽ kɩt mosã tɩ moẽmba wʋsg fãa yaa sã gom kãng zugu bee sãn sẽn faame tɩ sõm yaa la n daan ning b yikda yoon sʋk n na n boolã tɩ yaa be la b sõm n noome la faam kãng pãngã pa taa wat sẽn toagsa soaba ye yaa la n daan ning sẽn boanda tɩ nebã sẽn maan wãna nebã yik n pʋʋs fa gida kaar yiibã tɩ lebg pʋʋsg yẽlsg n kella yaa la n daan kãng pʋgẽ wã la nonga sẽn noomda yaa yẽ wã zemsd dalil dãmbã moẽmba wʋsg fãa koeesa be yel-kãngã zugu wala Cheikh Bun Baz, Cheikh Usaymin, Cheikh Fawzan la zẽng ka bãmb fãa gilli fatwa wala vẽenam b sẽn kõ yaa la n daan ningd sẽn wilga wã rẽnd yella yaa woto rẽnd la segl segl sõngo naam. Rẽnd ne Usman ibn Affan wã ne la n daan ninga ra yaa bõe ra yaa zaoora wã la boanda la tɩ yaa Madin daaga kɩrenga meng sẽn zẽke zĩig la b sẽn boandã wã n na yɩ tɩ nebã paame n daoolge rẽnd yaa woto wẽnna segl segl sõngo naam. قال رحمه الله: حدثنا النفيلي قال حدثنا محمد بن سلمة عن محمد بن اسحاق عن الزهري عن السائب بن يزيد قال: كان يؤذن بين يدي رسول الله يؤذن صلى الله عليه وسلم يؤذن كان يؤذن بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا جلس على المنبر يوم الجمعة على باب المسجد وأبي بكر وعمر، ثم ساق نحو حديث يونس. قال شيخ الألباني: حديث منكر. Naam, rẽnd ne tao tɩ nan pa kẽ hadiis ning yaa yiibu soabã bãng tɩ d mabiis sãnda n dɩkd wala Usman ibn Affan la n dãana n dat n sɩfa tɩ yaa bɩd'a bon rẽnd ne d zoe-n zãag yel-kãe koa yaa zu-keelem meng menga la sũ-keelem meng menga. Usman wa ne a soaba sɩfa t'a yaa bɩd'a wã, a pa bɩd'a ye. Ne yãmb meng n deng n bãnge hadisa yaa hadis n yen tabende bee Bukhari la a leb n le bee gaf rãmba taab pʋgẽ, yaa hadis n tabende pa wotone n le paasd yɛɛs yaa yãmb rɩka hadis ning yet alaykum bi sunnati wa sunnati khulafa rashidin almahdiyin n ning yeene sẽn leb n le paasd yɛɛsa na n mikame gee hadisa baasgã yeelame tɩ bõe fa thabata al-amru ala dhalik. Bale wala sahab sa wakatẽ wã yaa sẽn na n pa wala khulafa ar-rashidina, sẽn na n pa wa ledsdba naasã, sahaba meng sã n nidg pãnga tɩ mingame sahab sa taaba n yã nidg pãnga baa yemr pa kɩɩs kɔa, b fãa naaga taaba a nidg pãngã zugu. Yẽ menga zoe yaa tikri, yẽ menga yaa tikri yãmba yãnde. Bon, pa gomd wotone mik tɩ Usman ibn Afane a yaa khulafa ar-rashidina yembre tɩ n tʋʋma alayhi salatu wasalam n pilsi ne b rãmb tikra ket n yaa wotone na n leb le mikame tɩ sahabsã b yɩ zãma wakat kãnga n seeda Usman ibn Afan tʋʋmdã, tɩ sahabg baa yemr pa tʋl n zagm zug n yeel Usmane t'a bas yel-kãngã tɩ yaa bɩd'a ye. Rẽnd baa mukhalif ka be kɔa, ned sẽn zãgse ka zĩnd ye. Rẽnd ne ratame tõnd tall gũusgo ne wa masal kãe buudu tõnd wa n yãk bala tõnd miisr wã pa boonde la a yaa bɩd'a wã. Tõnd sãn pa gũuse yaa rẽn togs masal dãmb nins na loog pĩnna a soitan n paam ãdem-biigã nensã yiibã yembrã pʋgã. Yãmba yãnde d mao tɩ tõnd wakat la wakat fãa gilli tõnd dɩk moɩm nins n yɩɩdb tõnda faoongã n lʋɩs taoore. Tõnd sã n maan boto tõnd pa tudgd sora ye, dɩk moɩm nins n yɩɩdb tõndã, yɩɩda tõnd ne bãngre, yɩɩd tõnd ne wala yʋʋma wa sẽn da rɩng b taoor n loog. Yãmba yãmb boonde salaf saliha, tõnd dɩkd bãmb rãmbã faoongã n lʋɩs taoore, tɩ tõnd sã n dɩkd faoongã n lʋɩs taoor wakat la wakat fãa, wẽnd sã n sakd pa tudgd sora ye. Yãmba yãnde la soitan yaa beoog mosã a wat n tõeme n belg fo me tɩ fo menga nin tɩ fo lebga bõn-bedl dĩinã pʋgẽ, maa fo lebga bãng kẽeng dĩinã pʋgẽ. Yãmba yaa soitan tõe n belga ãdem-biiga ne nin-kãngã buudu hatta wa tɩ ta daraja ninga yẽ menga sẽn tõe n dat n maan wãna n yãk dĩinã yel-sãnda bal ne meng tagsg n sãbsde baa sã n pa tar taoor soaba, baa sãn pa tarẽ wa taoor soab n na n tik. Yã wã me yaool n pa zemse, yã wã yaa ne-kẽndr sẽn pa zemse ne salafu saliha n da baood bãngrã. Salafu saliha yaa reng taoor dãmbã yaa sahabsa la tabi'imã la atba'u tabi'imã, b la mi yɩɩdlmã bãngrã pʋgẽ, b la le mi yɩɩdlmã reng taoorã pʋgẽ. Yãmba yãnde ned fãa la sikda a meng poorẽ ne n ta pa fʋɩ bãngrã pʋgẽ kɔa. Rẽnd yaa woto me n sõmbe ned sã yet yaa reng taoor dãmbã ne kẽna la na n gãde a mao tɩ yaa bãmb faoongã la rɩkd n lʋɩs taoore. Masaal o masaale fo ra kʋɩs f sũuri n na n gomda la fo pa tar deng taoor soaba sẽn gom masaal la pʋgẽ ye. Tõnd sẽn gomda ya reng taoor soaba ya wala taoor dãmbã tabi'imma atba'u tabi'imma sahabsa ne bãmba bal bãmb la salafu saliha hakikatan. Yãmba yaa rẽnd yaa woto ned wẽnna segl sõngo rẽnd a dĩig ning sẽn karem yiib soabã Imam Abu Daud yeelame tɩ yaa b karsãamba Abdallah ibn Muhammad Nufaili n sõs ne bãmb hadisa, bãmb yaa sɩka yaa basem yam soaba tɩ ba ka wa bãmb yeelame tɩ yaa Muhammad ibn Salama. Yãmba yet ka yãmb n ye Muhammad ibn Salama wã ka wã a yʋʋra waam tɩ yaa Imam Abu Daud karsaam zĩige rẽnd yaa wã sõma mosã la Albahili Muhammad ibn Salama t'a Albahili rẽnd yẽme yaa mos yaa sɩka yaa basem yam soaba yẽ ne rẽenem soabã b yʋya zemsã taab ne barãmb yʋya la pa nin-yend ye. Rẽnd ka wã mosã.